Ya. Bueno, a ver, Matu, contame, ¿qué hiciste? ¿Cómo lo hiciste? Hice eso. Clavé 2 palitos y puse 2 palitos arriba, equilibrándolos. Y bueno, es este bosque. Un bosque energético, ¿no? Sí. ¿Y qué a veces que aparecen? 8 palitos. ¿Qué aparecen duendes a veces? Sí. Pero vos no viste ninguno, ¿no? No. No, pues a veces son medios Como, tontos. mira, ese de ahí, Ah. ese de ahí, Sí. ese también lo hice yo, ese también. Ya. ¿Y los duendes de qué forma tienen? No sé. El de allá, mira.